Nyob zoo, hnub no kuv yuav los qhia txog tsob ntoo liab no na. Ib co Hmoob hu ua ntoo tshuaj ceeb laus, tab sis peb nyob rau hauv California no tsob no yog ib tsob ntoo liab, nws zoo rauv thiab zoo ci nqaij noj. Tsis tas li ntawd koj mus pem tej roob hav koj ho mob plab tom thawj xws li zawv plab, koj muab cov nplooj no noj tsuag tsuag nqos kiag xwb, lossis yog cov txiv noj los yeej tau na, yuav ua rau koj lub plab tswm sai heev. Tsis tas li ntawd koj yog cov neeg nqaij tawv mos mos koj ho mus hla ncaj cov txhais cua tuaj seem, koj ho khaus khaus ib ce na, koj muab cov nplooj no coj los mus rhaub haus kiag ces nws yuav zoo rau koj heev na. Kuv mas kuv noj cov txiv no thiab cov nplooj no heev, lub caij mus yos hav zoov. Peb nyob California no muaj ntau ntau qhov txhia qhov chaw yeej muaj, tiam sis mas ib co neeg kuj tsis txawj siv. Lam muab tham qhia li no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub caij no yog caij yos hav zoov lawm, es kom leej twg mus tsis muaj tshuaj nqa los nco ntsoov tias pem tej roob hav muaj na. Sib ntsib dua.